Hvaða vitleysa? Vertu ekki með vitleysu, þú ert stúlkan mín. Þú ert stúlkan mín. Ég ætti að þekkja þig. Ég sem ól þig, ég sem kreisti þig niður að mér. Ég er móðir þín. Svona nú, vertu ekki með vitleysu og komdu hingað til mín. Segðu mér frá sjálfur í þér. Ertu fyrir tónlist? Hvað viltu að heyra? Hvað viltu vita? Hvað viltu segja mér? Ó, svo þú ert herramaður. Ég er ekki vön því að kallmenn séu kurteisir við mig. Stúlka eins og þú? Stúlka eins og ég? Stúlka eins og þú? Stúlka eins og ég. Stúlka eins og þú. Stúlka eins og ég, já. Nei, ég er ekki vönd því. Það þykir mér undarlegt. Svona er það nú samt. Þú veist að ég verð kurteis við þig. Þakka þér fyrir. Þú veist að ég mun bera þig á höndum mér. Ertu rómantískur líka? Mér finnst ég vera alveg fullkomlega örugg með þér. Og svo stór og sterkur. Mér finnst að ég geti bara stað lagt eftir augun og sofið og meðan þú fyrir með mig á heimslenda. Þú lítur vel út í dag. Er það? Já. Mér finnst þú líta betur út í dag en í gær. Betur? Já, ennþá betur. Þú leist vel út í gær, en þú lítur ennþá betur út í dag. Og morgun lítur sjálfsagt ennþá betur út en bæði gær og í dag. Heldur það? Kona á þínum aldri, alveg ótrúlegt. Þetta útlit er ekkert slor. Slor? Mikið getið þú stundum valið sérkennileg orð. Þetta er einstakt útlit fyrir konu á þínum aldri. Já, ég hugsa líka vel mig. Ég ber á mig smyrsl og ilmkrem daglega. Þú? Þú berð á mig smyrsl og ilmkrem daglega. Og það ber sannarlega á okkur. Mér finnst stundum eins og þú ættir að hugsa betur þig, elskan mín. Ég hugsa annað. Já, þú ættir ekki að hugsa yfir höfuð, það er lóðið. Þú veist að hugsanir og heilabrotur eru ávísun og hrukkur og ljótan sig. Ef þú hugsaðir aðeins minna, það væri líka kannski skemmtilega að vera heila. Þessar eigin lífu hugsanir. Sjáðu mig, ég forðast hugsanir svo heita það eldinn.